Cun a panganak i zoh ka duhmi cu caang 20 le caang hnihnak ah nannih cu thlarau thawngin unau hna kha dawt taktak awkah biatak zulhnak in nan nun kha nan thianter cang caah pakhat le pakhat kha a thiangmi dawtnak bakin i daw tiah ti. Life Principle 5 cu don't forget your duty ti hi ṭuanvo Bawipa nih an pekmi hi maw philh lai cih. Pathian minung hna, vawlei caan tawite kan sem chungah hin kan pawng i ummi kan u kan nau dawt bak hi Bawipa nih ṭuanvo a kan pekmi pakhat a si. Na pawng na unau cu hokat a si tiah cun na chuahpi na unau kha si loin na pawng i ummi paohpaoh na unau kha dawt bak ding hi Pathian nih a kan duhsakmi a si ti hi tuchun ah Life Principle 5 ah hrawmh kan duhmi hna si. A cheu cu dawtnak a ngei lomi an um. Dawtnak a ngei lomi ka ti tikah an minung hawi an dawt lo lawng saram zong an daw lo, thing zong an daw lo, pangpar zong an daw lo, zeihmanh a daw lomi minung an um. Dawtnak a ngei bak lomi minung hi an rak um i zaangfak ngaingai an si. Pangpar an hmuh zongah zei an rel lo, thingkung zong zei an rel lo, thilnung zong zei an zeihmanh hi dawtnak an ngeihmi um lo. Anmah le anmah lawng an i daw i ei din mah nuamhnak lawng a ruatmi hna vawlei ah hin minung tampi an um. Nizan ti ni ah Facebook ah an vun thlah i tlangval pa pakhat kha a hawipa pakhat nih a hei vel, a hei ṭhutter thulh, a ke kha a hngawng ah chuan thulh. Ka hmuh tikah khan upa ka si nain ka khuaruahnak bak he a vam bak khan ai vam. Ka pawng ah hei um ve hna selaw zeitin dah ka va ti hna hnga? A tlang cu ka tlang tlang bak hrim na kha bantuk kha ka chan chungah khi ka hmuh bal lo bak mi si. Ka lung a ṭha lo ngai ngai. Hi lansung ah hin kungting kungchiah uniform ai hrukmi pathum an i vel. An i ṭhuai. An upa bik kha hmai a um i tlangval pahnih nih khan an chan i ruah sur i kei cycle in ka rak ra i tlangval deuh pakhat nih khan upa deuh pa cu a lak i phung tiah atu i junction te khu khan hmai bak ah khan a tengh. A vung tho i pakhat pa nih khan ai lak ṭhan a cawi ṭhan i ka tia bak khan phung tiah a tengh ṭhan. Ruah sur. Ka zoh i uniform an zate in an i hruk i kung ding chian si kha ka theih. Motorcycle kha pawng ka chia, mei ka van i ka va kal i an tang bang ka tlaih hna. Ziah nanmah le nanmah hi nan i vel? Zung zung khat ah ummi Laimi unau nan si ti nan i velmi ka lung a fah ning cu anmah kha ka ṭih hna lo khi si loin ka lung fah tuk lung in an ṭang ka va tlaih hna i ka va ṭhen hna i cuticun an kal. Pathian minung hna, Laimi hi kan hruh zong a si lai, cun khi miphun dawtnak kan ngeih lo zong a si lai, khuaruahhar ngaingai a si. Cu bantuk cun Pathian a thei lomi hna cu zeihmanh i dawtnak an nei lo, saram zong an daw hna lo, thilnung zong an daw lo. Sihmanhsehlaw kannih cu dawtnak Pathian nih mi daw dingah a thisen in tlanhmi kan si caah kan pawng i ummi vialte hi dawh kan dawt hna ding si cu. Cu mi daw ding ahcun vawlei ah hin thlahmi le nuntermi kan si ti hi tuchun ah hin life principle 5 ah nan sinah hrawmh kan duhmi hna si. Nang tah na nun ah hin zei thil ṭha dah na zumtu unau nun chungah hin na tuahmi a um? Na rum le na sifah ka ti lo, rum le sifah kong ka ceihmi so mah le khap tawk tein na hei zoh i na zaang a fahmi hna kha zeitluk in dah khua na tuak tan? Zeitluk in dah nangmah an tluk lomi hna, mibang deuh lo na hmuh hna khin zaangfahnak le zawnruahnak na ngei maw? Nanmah chung a sinpit ko ahcun sinpi ko na ti ve maw vawlei hi? Kanmah chung kan tlam a tlin ko ahcun vawlei hi an tlamtling ko na ti ve maw? Khua pakhat ah crusade ka tuah i pakhat pa an pokhlet in a tla. An pokhlet hi pe thum li lawng, pe li nga te lawng sa niam te. A keng ruh ai mer i a zeng. Rawl an kon kawh i uthawng zong hi rawl an kawh bal rua ka ti. Mah nih cun uthawng zong rawl nan pastor pa zong rawl ka kawh bal ti. Ma cu rawl a ka kawh ma cu mizeng pa nih cun amah te mah nih a zun ek kal kho lomi pa nih cun rawl a kan kawh ka va kal i Ka zaang a fam ning hi khuaruahhar si ka timi cu tuan deuh in rak in thei ning law phaisa ka cawk lai Rangoon ah kan kalpi hrimhrim lai ka ti. Sinah maka a tlaknak kha kum hra hrawng si tikah khan a zeiti hmanh khan tiok maka a keng thahri nih khan a pum vialte kha a tom dih cang tikah khuazei sizung hmanh ah khan dam awk a ṭhat ti lo caah a si. Dam awk ṭha bak selaw do ka cawi bak lai a herhnak tiang bak ka kalpi le kha lungput kha ka ngei. Zeicahtiah kha lungput kha ka ngeih tiah cun keimah hi miphun dang ka si caah si loin a ka tlantu Pathian hi Pathian phun dang a si caah si. Hi cuti khua ka zohnak ah hin keimah hawi a bang deuh lomi ka hmu kho ka hmu kho ngai. Zei ruangah dah ka hmuh khawh ti cun keimah mit si loin a ka ngeitu pa mit in khua ka cuanh tikah nan hmuh lomi thil tampi a hmumi ka si. Civui nan i chawhnak zongah patung no deuh cu nungak dawh zo zong kha zoh khawh men si. Hodai dawh tutan ah hodah pachuak thiam nuchuak thiam tiah a kawlmi hna um si. Sihmanhsehlaw kei cu mibu kan i tonnak hin hodah mi bang lo, hodah ka ṭanpi khawhmi um, hodah a nun a re thei tukmi um ti hi dawh khua ka cuanh an ka cuanh peng cu. Zeicah tiah cun hawinak in ka fim ca si loin a ka tlantu, a ka kotu Pathian hi midaw Pathian, mi zawnruat Pathian a si caah cu ka Pathian hruai ning in kar a hlangmi ka si caah a si. Pathian minung hna, Pathian nih an khamh i an kawh tikah hin zeiti ruah dah an kawh? Nuam te mah te um dingah kawhmi hna na ruat sual maw? Nangmah nai nuamh le na innchungkhar a sinpi hi Pathian nih an tinhpiakmi si lo. Cu kanmah a bang lomi, kanmah bantuk a bang lomi, hawi a bang lomi kan minung hawi ṭanpi le nun hrawmh dingah hin Bawipa nih a kan timhtuahmi kan si ti hi don't forget your duty ti hi life principle a panganak ah chim ka duhmi si. Capo biatak in kan innchungkhar khar i ka hman tawnmi cu ka fale maw, kan nu maw, a zeiti bantuk bawmh a vun hauh ah khin ei ka vun bawmh hna ei takah tu hi nihin hi zeihmanh thil ṭha ka tuah khawh mi lo tiah khin capo bantuk biatak bantuk hin ka ti hna i ni nikhat chung caan kan hman ah hin zeital hi Pathian min in thil ṭha kan ṭuanvo tuah loin kan liam sual tuan maw ti hi kan i hal peng dingah a panganak i chim ka duhmi.